Estoy regresando ya del ciclo de conducción. Después que conecté la válvula EGR. Y vamos a verificar en códigos. Vamos a ir aquí a códigos. Recuerden que anteriormente en la misma línea de conducción solo me había salido el código del knock sensor. Y también me había salido el otro DTC temporario del EGR, pero porque llevaba una externa conectada afuera. Y ya salió el código, miren, el P1399, que es como el mismo el P0300, Any Cylinder Misfire. Quiero ver si tengo no tengo para lo que es datos de cuadro congelado, para ver que no tengo datos de cuadro congelado porque es código como un código que todavía está pendiente. Pero bueno, aquí cuando tengo el EGR conectado sí hace misfire.